Helme, Isamaaliit. Jah, tere, head inimesed ja väike vigade parandus. Ma esindan Eesti Konservatiivset Rahvaerakonda, mille esimeheks mind valiti selle aasta aprillis. Kuid ma ei räägi endast. Lubage mul kõigepealt teha sügav kummardus nendele vähestele meestele, kes on jäänud veel rivvi ja kes on täna ikka endiselt krapsakalt jalul ja ikka endiselt võitlust valmis ja kes siin 44. aastal, aga paljud ka 41. aastal, nii nagu minu kadunud isa. Suur tänu teile. Te olete tõepoolest sangarid, sest täna hommikul siiapoole sõites kuulasin raadiost uudiseid, kus toodi välja ka arvud. 2500 langenut meie poolel, 35 000 langenut vastase poolel. Kas see ei ole kangelastegu? See on rohkem kui 10 ühe vastu ja te võitsite. See on kangelastegu. Kuid siia mäele tõustes hakkas silma, et kohal on ka Vene propaganda raisakulle, kes püüavad seda meie üritust kujutada mingisuguse pruuni katkuna, fašismi rehabilitatsioonina, Eesti langemisena, mingisuguse totalitarismi sohu ja rappa. Me kõik teame, et see on vale. Ja see on olnud läbi ajaloo vale, sest Eesti mees on läbi ajaloo võidelnud Eesti eest enamasti mundrita või võõras mundris. See on olnud Rootsi munder, see on olnud Saksa munder, see on olnud ka Vene munder. Kuid sageli on olnud ka ilma mundrita. Lugege vaid Baltasar Russovi või Johan Renneri kroonikat, kus kirjeldatakse, kuidas talupojad kaigaste, vikatite, hangude ja kõige kättesaadavaga materdasid surnuks küla rüüstama tulnud peninukke ja me teame, kust need peninukid tulid. Nii et see võitlus on olnud põlvest põlve. See võitlus on olnud sajandist sajandisse Eesti maa ja oma kodu eest ja tähtis ei ole olnud mitte munder, vaid see, et on olnud vajadus ja võimalus seista oma au, oma õiguse ja oma maa eest. Sest ei ole kedagi teist, ühtegi teist rahvast siin, kes võiks seda maad nii sügava, jääaega ulatuva õigusega nimetada enda omaks kui meie. Me oleme ainsad ja me oleme Taavetid, kes on aina võidelnud Goljatiga ja me oleme Taavetina aina suutnud kõikide kaotuste peale vaatamata Goljatist jagu saada. Sest me oleme olemas. Me oleme siin ja kui ma ütlesin, et meie mehed, aga tihti ka naised, on võidelnud mundrita või võõras mundris, siis on mul eriti hea meel, tuline hea meel, et me näeme täna siin Eesti mundrit, Eesti kaitseväge, Eesti kaitseliitu, neid inimesi, neid mehi ja naisi, kes praegu täie uhkusega võivad meie riigis kanda meie kaitsejõudude mundrit, märke ja kõike selle juurde kuuluvad. See on samuti Taaveti võit Goljati üle. Aga meie Läti sõbrad, kellele ma tahan öelda suur aitäh, Paldies, Latviešu draugi, nad ütlesid õigesti. Meie võitlus ei ole lõppenud ja ega see võitlus ei lõppegi tegelikult kunagi. Sest jällegi, meie idanaabrile on ainuüksi meie rahva ja meie riigi olemasolu lihtsalt talumatu. Ja üks inimene, kes oli läbi käinud kõik Gulagi koledused, ütles mulle perestroika hiilgepäevil, kui kogu rahvas oli lovesse langenud
ja ütles, et oo, nüüd demokraatia, nüüd uus Venemaa, nüüd uus ja parem maailm. Rahunege, noored sõbrad. Madu vahetab nahka, kuid jääb alati mauks. Ja just seda me täna näeme. Madu vahetab nahka, kuid ta on endiselt madu ja teda huvitab endiselt see, et ta saaks oma käe panna sellele maalapile, Liivimaale, Maarjamaale, mis koosneb Eestist ja Lätist. See on nende unistus, kuid, ja tõepoolest see on tõsi, meie väga ohtlik vaenlane on ka see liberalism, mida meile imporditakse läänest ja mis õõnestab meid moraalselt, mis õõnestab meie meelekindlust, mis tekitab segadust, mis tekitab viirastusi, nägemusi, eksikujutelmasid. Me peame endale aru andma ka sellest ohust. Ja need ohud põimuvad. Meie sõnavõtud siin on piiratud ja ega minagi taha teie kannatust ülemäära proovile panna, kuid ma tahaksin öelda lõpetuseks üht. Ja see ei ole sugugi mitte kõige ebaolulisem. See on jutt autust auvõlast, mida Eesti riik ja Eesti valitsused omavad nende meeste ees, kes võitlesid suvesõjas 41, võitlesid 44. aastal siin Narva all ja kes langesid, sandistusid, kui mitte ihuliselt, siis hingeliselt. Ja neid katsumusi ei ole Eesti riigi poolt hinnatud. Kus on praegu meie president? Miks ta ei ole siin teie ees tegemas kummardust teile selle eest, et tema vanemad said Rootsi ja tema sai kasvada vabas maailmas? Miks? Miks ei ole siin peaministrit? Sest ka tema võlgneb oma ametiposti praegu sellele, et vabadussõjas ja 44. aasta võitlustes kaitsti Eestit, Eesti värve ja Eesti olemasolu ideed ja seda kanti edasi kogu okupatsiooni aja. Ta ei saaks olla Eesti Vabariigi peaminister, kui neid võitlusi poleks olnud. Kus on meie kaitseminister? Kus on teised meie tähtsamad ametimehed, keda ju me just nagu oleksime valinud ja volitanud, et nad saaksid näidata, et nad on rahvateenistuses, mitte iseenda huvide teenistuses. Me ei näe neid kahjuks enda hulgas. Ja siinkohal tahan ma teile lubada 1918-20 aastani Narva all, Narva rindel bolševistliku katku vastu võidelnud mehe pojapojana, Jüri Permani pojapojana, vabadussõja ristikangelase pojapojana ja 44. aastal Narva rindel võidelnud mehe pojana. Kui Eesti Konservatiivne Rahvaerakond peaks moodustama kunagi valitsuse ja ma olen veendunud, et see päev tuleb, siis see valitsus, ma panen käe südamele, kas või postuumselt tunnustab teie kangelastegusid ja seda, mida te olete ohverdanud Eesti hüvanguks. Sügav kummardus teile. Aitäh, Mart Helme, Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Annan sõna Isamaaliidu rahvuslaste ühenduse esimehele Tarmo Kruusimäele. Teid ma tervitan, austatud sangarid, ja hea meel on näha siin nii palju aatekaaslasi, patrioote ja isamaaliselt meelestatud.
inimesi. Hakka täna pikki sõnu tegema. Kui eelmisel aastal me sõitsime siit ära, siis väikese diskussiooni käigus küsisin Tallinna Rahvuslaste Klubi Tõnu Kalveti käest, mida mina, kodanik Tarmo Kruusimäe, kui võimuerakonna liige saaksin edasi teha midagi reaalselt. Ma tänan teid selle usalduse eest, et mind kutsuti 2011. aastal siia pulti ja ma käisin täiesti teadlikult välja veksli, et Eesti Vabariigi Riigikogu tunnustab teid kui vabadusvõitlejaid. Nii see juhtus. 14. veebruaril 2012 võttis vastu Riigikogu avalduse. Kuid mida edasi? Ja tookord Tõnu Kalvet ütles ühe märksõna, veteranipoliitika. Ma pidin teda kurvastama, ütlesin, et nendes teemades olen ma nõrk. Aga õnneks käivitus taas Eesti demokraatlike rahvuslike jõudude koostöökogu, mille koordinaatoriks olen praegusel hetkel mina. Ja ma tänan neid kõiki koostööpartnereid, kes valgustasid mind sellel teemal. Käesoleva aastal tähistati veteranipäeva, kuid see oli poolik lahendus. Ma julgen teile öelda, et veteranipoliitika ja sotsiaalsed toetused ja garantiid vajab ülevaatamist. See ei juhtu üleöö, kuid ma eeldan, et kui teie tugi on olemas, kui te mõistlikult suudate survestada riiki ja tema valitsust, siis 2015. aastal ma julgeks siin anda auditi tehtud töödest. Mul on ühtlasi ka voli anda edasi Eesti Vabariigi kaitseministri Urmas Reinsalu tervitussõnad. Olge te tervitatud, sangarid, pikka iga ja tervist teile. Eesti riik on teid tunnustanud ja püüab olemasolevaid vigu likvideerida. Ka mina, Isamaa ja Res Publica Liidu rahvuslaste ühenduse esimees, tervitan teid kõiki ja julgen öelda, tulevik on noorte käes. Noortel on olemas see kaitsetahe. Me loodame, et seda aega ei tule, aga noored on valmis kaitsma Eesti Vabariiki täpselt innustatuna teie kangelastegudest. Pikka iga ja tervist teile. Suur tänu! Ja viimane registreeritud sõnavõtt, Olev Teder, Julius Kuperjanovi selts. Julius Kuperjanovi selts tervitab kõiki kohale tulnuid ja eriti neid sõjakangelasi, kes kord seisid Eesti iseseisvuse eest. Lubage mul ette lugeda juhatuse telegrammi. Eesti ajalugu on vabadusvõitluse ja sõdade ajalugu. Eesti ajaloost leiame hulgaliselt kinnitusi, et eestlane tahab ise valitseda oma rahvuse huvides, mida näitab ka meie tänane kohalolek. Tuleb tõdeda, et sõdimine kui pöörase agressiivsuse loomujoon ei ole rahumeelsetele eestlastele omane, vaid kuulub siiski meid allutada püüdvate vaenulike jõudude varasalve. Niisamuti, nagu ka nende kurjusest pakatav valedel püsiv ideoloogia, mis igal võimalikul hetkel pressib sisse meie koduustest, akendest, et orjastada töökat väikerahvast, põrmustada tema ajalooline pärimus ning rahvuslik
identiteet. Neid ärritab eestlaste muistne vabadusvõitlus. Neid ärritab eestlaste võit vabadussõjas. Neid ärritab leitnant Kuperjanovi sangardus. Neid ärritas rahva usalduse võitnud vapside pealik Artur Sirk. Neid ärritab eestlaste suursugune võit Sinimägede all. Neid ärritab Tartu rahu. Neid ärritab Tartu rahuga paika pandud piiring. Neid ärritab eestlaste avalik arvamus. Neid ärritab eestlaste iseolemise jonn. Nii surutaksegi marksistlike valede abil meie ajudesse alandlik kuulekat orjameelsust. Nii püütakse hävitada meie rahvuslikku mälu. Pidage meeles, et meiega on täna ühel meelel enamus Eestist. Aitäh, et aitate hoida meie Eesti mälu. Aitäh, et kannate südames tuhandete aastate vanust Eesti kultuuri ja iseolemise tahet. Aitäh teile, kes te relv käes olete vabaduse eest võidelnud. Aitäh neile, kes on valmis jälle seda kord vajadusel tegema. Igavene mälestus langenud Eesti iseseisvuse kaitsjatele. Aitäh! Minu juures käis üks endine sõdur, kes on siin võidelnud. Tema on 45. pataljonist, Maikla pataljonist. Ta palus küsida, kas veel on siin kedagi 45. Järelikult on ta täna üksi, aga teised on kindlasti meiega. 47. Ma nüüd täpselt ei mäleta 47. Aga ma arvan, kui te sõduri supil kokku saate, siis hüüdke välja. Leiate oma kaaslased ja nagu ma varem ütlesin, siin on paljudel meestel paberid peos, on kodus mõtelnud, südant valutanud. Saate omavahel rääkida. Kalju Lepik, Soome poiss, Rootsi pagenduses on kirjutanud niisugused read. Me laulame karmi laulu, me laulame püstipäi, me laulame kõigest sellest, mis merede taha kordi jäi. Me laulame julget laulu, keset tuuli ja sügisööd. Me laulame, kuni tuli kord uuesti lõkkele lööb. Me laulame raudset laulu, ihutapprit ja mõõka tao. Me laulame sellest, et meie ei iialgi kao. Laulame ühislaulu.
Aitäh kõigile. Mälestuspäeva tseremoniaalne osa on sellega lõppenud. Samu, marss!